Türkiye milli takımı ligde olsaydı ne olurdu? Geçeceğimiz takım bir zamanlar Cenk'in oynadığı takım. Yolculuk. Türk olmayan gider. Hadi eyvallah başka kapıya. Elim ağrıdı. Diziliş bu olacak, transferlere geçelim. Hoş geldin. Hoş geldin. Satışa devam ki. Hoş geldin oyunun torpillisi. 2 hours later. Kadro, yabancı bir oyuncu kaldı, o da satılamıyor çünkü futbolu bu sene bıraktı. Kaptanlık falan. Başlıyoruz. Fazla metin eklemeyeceğim. Sonsuz kit ve enerji var, sorun yok. Ezdiler. Bu nasıl kura? Çok kötüyüz. Kerem. Luton'a yenilmezsin be Türkiye. Helal Mert. Uğurcan Harbikova. Napolyon Yusuf. İntikam gelecek, bekleyin sizden. Yuh. Bu arada Yıldız ve bu yiğit gelecek kimse fikrimi çalmasın de. Bu arada konferansta hala Fener devam ediyor, bakalım ne başarı yapacak oyunda. Of, kötü sezon. Lan Fener kazandı. Diğer başarılar, takımlar. Oha, burası çok güzel. Bakalım kazanmış. Lewandowski hak ettiğini almış.
Berbat sezon. İkinci sezona geçelim. Rıdvan hoş geldin. Bence en iyi dördüncü takım olduk. Metin koyamıyorum, elim ağrıdı, kusura bakmayın. Bu arada ilk videom, desteklerinizi bekliyorum. Tamam yeter. City'yi yendik. Geliyor, geliyor. Lan 2 sezonda hem Galatasaray hem Fenerbahçe kazandı. Sezon sonu. Sonuç 0 kupa, 0 başarı,
Sıfır umut. Aynı şu anki gibi, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım seversiniz.